Hello mga uncles, na for today's video manangwa kami dyan Minggo. Pero hindi amon, ilasang iban. Maureen! Manangwa tayo Minggo. Sana all. So malakat namin sa amon nga dyan Minggo no? Pero hindi amon, ilasang iban. So wala nang duwa-duwa si Maureen mga uncles, nagkwasa sa lingit ya para isingit sa inyo Minggo mga uncles. Lantawa lang uncles sa inyo Minggo, namit gid mga uncles ya. By the way mga uncles no, basi gusto niyo magbakalutan dari kay Christopher Hinuraga, kompleto di ang iyautan mga uncles. Kag tibot ko mga uncles nga gaso-aso ang iyang palibot. Abi ko na ginasugat na misang langit mga uncles. Pero hindi joke lang na mga uncles. So balik kita sa aton nga paningitay sa Minggo. So shout out ang sa akon nga sister no, si Irene, kag ako ni Nablos nga kapapa si Maureen Joy. So sa pagpadayo nila pagpaningit mga uncles, gamay nilang gid nga inantos matilawan ta ng ilang pinaningitan nga Indian Minggo. Matilawan man naton ang Indian Minggo nga hindi aton tinamnan. Nga pinagusto lang sila mga uncles ang paningit kasi niya Maureen kay parang hindi ka mabtan sa tagiya nga gawa niyo damo-damuan niyo gigwa para blab busog ta karong kaon tilawan ta ng ilang Indian Minggo kun tamis o kun aslom mga uncles tilawan tang ilang Indian Minggo kung ano gid ka namit ton sa Indian Minggo nila mga uncles. So ara mga uncles lang tawab lang damo-damo pung-pung-pung na mga uncles ang bunga ya. Sa subong lang yung tuig yung damo-damo bunga ng Indian Minggo. Galing kaya ang problema hindi amon, ilapas ang iban. Kasi gari nagyara na. Ano ni ko ng balon sang tagiya ni Samon man ng kawat din amon ng Indian Minggo. 2,000 years later. O tapos gid nagabuhat gid ang tagiya. Ari nang tagiya mga uncles, super gwapo pa nang tagiya sa Indian Minggo lang tuwa niyo mga uncles bla. Gulpe lang ni sa karon mga king Samon. Uy! Pangwa ko minsan Minggo daw. Lisensya ka ba? Huwag ka madangan, di man inyo. A few moments later. Bala, kadang iting tagumpay na si Toto, may bitbit na yung Indian Minggo. By the way mga uncles, no, samtang gina-prepare lang ato ng Indian Minggo, ilibot-libot ang manay sa rabbit ni Maureen mga uncles. Basta gusto niyo magbakal diri sa iya dason, mga mayo ni nga rasa. Mayo nga rasa ni mga kapahon, kagwapuhon Ikaw na bala mga uncles, magpili ako anong gusto mo Basta kadto ka lang diri sa iya kay kamo na bala magstorya na isang presyo So by the way mga uncles, samtang gina-prepare nila nga aton ng Indian Minggo no, ma-shoutout ko bala na mga uncles bala. Shoutout kay Senya Serapion Baguna, Janila Bibi Tuteng, Edaros Era, Romil Mimes, Michael Jan Lumampaw, Lizelle Yanga, Janet Ledesma Lorito, Ramona Magante, Nonoy Castillon, Christian Gallego, GM Ibrada Mercano, Prince April Solenio, John Patrick Aban Rubido, Ligaya Giaga, Aljen Kiamco, and Kiamco Family, Robili Cortillo Sindico, Albert Jan Samson Lohario, Michael Similiano, Prince Ejanel, Rods and Rapden Castillo, Archie Estrada, Jenny Pasuilo, Kagawa, Jonah Dalumpines, Dave Estandarte, Angelo Tox Mercano, Gideon Gimbas, Stanley Hilado, Salmer Birano Malakad. Kag shoutout man sa tanan nga tropang EKS no. Kag shoutout kay Uncle Ray Mercano o mas kilala sa palayaw na Uncle Boyet, ang gwapuhon kag mabuot nga tao sa barangay Kandruma mga uncles no. Shoutout na sa imo Uncle Boyet Te wala kita da. Joke lang na Uncle Boyet baka naman So shoutout din no kay Edwin Triliano no. And shoutout also kay John Leonard Igonio and G. Sanolias Igonio, Christopher Hinuraga, Carl Antonino Lias, Nilo Dipuso. And shoutout also sa family Timbad, Igdani family, Mercano family, Janel family, Villar family, Helia family, Pasuilo family, Nolias family, and Magada family. Shoutout na sa inyo nga tanan So balik na tamang ko sa aton nga Indian Minggo Gaming no. So tapos na sila magpanit. So ari na naka-prepare na mga angkos butangan tanay asin kag patis mga angkos para magnamit pagidang ang sabor sang Indian Minggo mga angkos. Kag butangan ta pagid sang sinamakan ni perti kakahang yud dipuga perti gijak limit namit. Ti ano pa nulat mga angkos? Tilawan tabi mga angkos. Be tilawan tabi kung namit man. Garagom mo ang Minggo sang hindi aton ba? Hindi amon tinamnan. Ano ang mambal mo? Ito lang hasta akong vlog mga uncles no, kita na naman tadaso no. Thank you so much kay Irene kag kay Eli Padera kag kay Maureen Joy Thank you gud sa pag-upod sa akon sa vlog ko subong adlaw
Kag standby lang mo mga angkos, kag kita na naman ta sa ika-12 ko nga vlog mga angkos ha. Thank you so much sa inyo nga suporta. Gusto sayangin ang binigay sa akin, walang makakapigil, hiraya manawari.